20 ปีผ่านไประบบเตือนภัยไปถึงไหนแล้วถ้าคลื่นสึนามิมาจะเห็นเป็นอะไรเห็นเป็นละอองครับฟองขาวๆเหมือนที่ชายหาดนะครับเสาสัญญาณเตือนภัยยังใช้ได้อยู่หรือไม่ขอเตือนภัยดังทั้งวันให้เราหนีสึนามิกันทั้งวันก็มีเคยมีขอเตือนภัยดังโดยไม่มีเหตุก็มี20 ปีสึนามิระบบเตือนภัยไปถึงไหนแล้ว Big Story เรื่องใหญ่ไทย PBS วันเสาร์ที่ 21 ธันวาคมนี้เวลา 13 นาฬิกาTonight on the program, the second part of our special documentary on the Indian Ocean Tsunami 20 years on. Then we talk to a Thai-Indian entrepreneur who discusses how the term superwoman should be redefined. And we visit an art exhibition to explore the history of Thai art over the course of 200 years. สวัสดีค่ะ I'm Nad Bunag and welcome to This Week with Thai PBS World. It's almost the end of the year, but the conflict along the border between Thailand and neighboring Myanmar still persists. Most notably, the shooting at fishing boats, which led to the arrest of 4 Thai nationals for fishing in Myanmar waters, and the alleged standoff between Myanmar's United Wa State Army and the Thai military. So how should Thailand respond to such confrontations? Former Minister of Foreign Affairs Pan Pri Pahithanukon gave an exclusive interview to Thai PBS earlier this week. He explained that Thailand and Myanmar have had good relations. It is widely known, however, that Myanmar has internal conflicts, which has affected communities along the Thai-Myanmar border. The persistent problems include illegal migration, drug trafficking, and even cybercrime, including call center scams, which all Thai governments have tried to address. Though he doesn't believe that the conflict in Myanmar will intensify, it is very likely that it will persist, which will negatively affect Thailand. He suggests that Thailand could act as a coordinator with bordering countries such as Laos, China, and Bangladesh to help solve the conflict in Myanmar without taking sides. ถ้าบอกว่าเราจะไม่เป็นกลางเนี่ยเราบอกว่าเราเอารัฐบาลทหารหรือเปล่านะหรือเราจะเอาฝ่ายตรงข้ามเอา NUG เอากะเหรี่ยงเอาอะไรอย่างนี้ไปสนับสนุนเขาอันนี้คือไม่เป็นกลางไงแล้วเราจะเข้าไปแก้ไขปัญหาของเขาได้ยังไงในเมื่อ2 คนเขาทะเลาะกันอยู่แล้วเราจะทำให้เขาหยุดทะเลาะกันเพราะมันเทคไซส์มันก็เขาก็ไม่ยอมฟังเราไงถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าเราเนี่ยถ้าเราจะต้องการเป็นตัวเชื่อมเป็นตัวประสานงานเพื่อที่จะให้เกิดความสงบสุขในเมียนมาสิ่งแรกเนี่ยเราต้องทำตัวให้เราเป็นที่น่าไว้เนื้อเชื่อใจก่อนถ้าเราทำตัวว่าเราไปอยู่ข้างใดข้างหนึ่งแล้วอยากจะเป็นตัวกลางในการเชื่อมเนี่ยไม่มีใครเขาฟังเราEarlier this week, a strategic policy recommendation paper was released suggesting how Thailand should respond to the ongoing crisis in Myanmar. Several issues were taken into account, from the current political, economic, and social situations in Myanmar to how they have impacted the bilateral relationship with Thailand. So Palak Kanchanakundi explains that the main purpose of the recommendations is to place Thailand as a leader in bringing peace and stability in the region. Number one is that we want Thailand as a player in this region to engage all stakeholders within Myanmar crisis. That will upgrade or at least to uplift Thailand's international roles to mediating what we call peace or stability in this region. Number two, we want ASEAN to have what we call the standing special envoy in order to solve the previous problems of the envoy, because the envoy is based on the rotation basis that we cannot work on that. We said we need this envoy that work as ASEAN collectively as representatives to deal with the problem. We also need the envoy that with full mandate of ASEAN to work on that, and we need
time for the special envoy, at least for a certain time, like 3 years as we proposed, to work out on that. And now let's have a look at some of the recommendations in detail. On the policy and diplomatic measures, the paper suggests that Thailand needs to foster dialogue with Myanmar's military government, as well as the opposition, ethnic armed forces, and civil society groups. It also suggests that Thailand needs to strengthen ASEAN's role by advocating for an ASEAN special envoy to coordinate diplomatic and humanitarian resources. Now, in terms of security and border management, the paper suggests that Thailand should actually use technologies such as drones, AI-driven surveillance, and biometric systems to monitor border crossings as well as prevent trafficking. The country also needs to partner with Myanmar's border control forces to address cross-border crime. Another aspect that needs to be addressed is economic resilience. The paper suggests that Thailand needs to establish safe zones along key trade corridors and, most importantly, simplify processes for issuing work permits and provide necessary skills training for migrants from Myanmar. And regarding the humanitarian response, Thailand needs to collaborate with local organizations to provide assistance directly to areas affected by the conflict. They must also provide legal pathways for refugees to access employment and education, as well as to reduce the dependency on camps as well. Now, as we mark the 20th anniversary of the Indian Ocean earthquake and tsunami, we bring you the second part of our special documentary. Now, the big question is, are we better prepared for natural disasters? 20 years on after the tsunami, Nam Kem village, the Guapa district, Phang province, which was the hardest hit area, still carries the stories from that day. In a way, it served as a reminder for natural disaster preparedness. At Ban Nam Kem Memorial Park, there is a wall engraved with names of those who lost their life. And on the opposite side of this wall is a structure that resembles a giant web. The architectural elements in this memorial park are representations of occurrence on December 26, 2004. For the visitors to reflect on. Satellite images showing the changes in the geography of Ban Nam Kem after the tsunami. There are also other memorials scattered throughout the Guapa district of Phang province that serve as links to the past, to remind visitors that the village spot mark the ones hit by the disaster. Patrol boat number 813 was docked at Hat Bang Nien Pier before the tsunami struck. The wave carried it all the way onto the shore. This blue fishing boat has also been carried ashore by the tsunami, over 1 kilometer from the shoreline, and it is the reason why the tsunami memorial was erected here. Another orange boat, which was also carried ashore, has been moved here too. Inside the museum, stories of the damage caused by the giant waves are told. But beyond remembering the loss, this place also encourages everyone to look towards the future, to understand what a tsunami is, to know the size, and most importantly, how to survive such a natural disaster. The more people understand, the higher the hopes of saving life and avoiding the repeat of what was suffered 20 years ago. This simulation model shows how tsunami waves are formed. It is an educational tool to help people understand how earthquakes can lead to giant waves on the shores. We try exploring the evacuation routes in Nam Kem village, from the beach front to the safe zones. There are signs that indicate evacuation paths to the 2 safe zones in Nam Kem village, including the village temple and the school. Both are located on high grounds. เรามีการประชุมกันเป็นซอยๆเลยนะประชุมให้หัวหน้าซอยแต่ละซอยประชุมเลยว่าถ้าเราเกิดสึนามิเราจะวิ่งไปทางไหนแผนชุมชนก็หมายถึงว่าชาวบ้านก็ไปในที่ตรงนั้นเด็กนักเรียนถ้าอยู่โรงเรียนก็ไม่ต้องกลับมาบ้านแล้วทุกคนก็ถ้าเป็นรถก็วิ่งซ้ายถ้าเป็นคนก็เดินขวารถข้างนอกก็ห้ามเข้าในหมู่บ้านน้ำเค็มมันก็มีหอเตือนภัย
ชาวบ้านเชื่อมั่นมากนะเพราะว่าทุกวันพุธจะต้องเปิดเพลงชาติเพื่อที่จะเป็นการทดสอบว่าสัญญาณยังดี Every Wednesday morning at 8 a.m., the Thai national anthem is playing from two warning towers in Nam Kem village. This is what happens every week after the towers were put up, as if to check the readiness of the warning system here in case another natural disaster. One warning tower is at Ban Nam Kem School. Another is on the route to Nam Kem Temple. Nearby is a tsunami shelter, which is 4-story high. The sea can also be seen from here. All this is a sign that people are now more ready and aware of how to respond in a natural disaster if it were to happen again. The community also has a volunteer team who help educate people about tsunami. ผมเองก็ในฐานะประชาสัมพันธ์ก็ต้องไปพูดไปทุกงานไปพูดให้ชาวบ้านฟังว่าเราต้องมีแบบนี้นะต้องอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยให้ได้นะเราต้องรับรู้นะต้องตระหนักอยู่ทุกวันว่าภัยพิบัติมันจะเกิดขึ้นได้แต่เราจะอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยอย่างไรเราต้องมาทำความเข้าใจในเรื่องของแผนเตรียมความพร้อมกันนี่เป็นเรื่องของที่ต้องรวบรวมอาสาสมัคร Just like people in the community today, they are always ready in case of an emergency after learning from the lessons of the past. เดี๋ยวนี้ถ้าจะเกิดขึ้นอีกนะเขาก็มีอะไรที่ทันสมัยเยอะนะให้เราเตรียมตัวว่าเวลาไหนต้องออกแล้วก็ต้องเอาอะไรไปบ้างสำคัญของสำคัญอะไรพวกนี้ก็ต้องเตรียมไว้แล้วก็ตอนนี้ได้บอกนี่บอกมันมีเตือนไฟเตือนได้ในตัวรับเลยก็จะบอกวิ่งกันแล้วเลยแต่ถ้ารู้ว่าคำว่าสึนามิก็ได้วิ่งกันตอนนั้นก็กุนรถกันหมดโอ้วิ่งเลยค่ะ ไม่ต้องบอกว่าไม่ไปนะวิ่งลูกเดียวเข้าเกียร์ม้าลูกเดียว While the local communities are putting efforts into disaster preparedness, during the past 7 years, regardless of political turmoil, the policy efforts on disaster preparedness in Thailand had also increased from 12.6 billion baht in 2018 to 21.5 billion baht this year. Nature is unpredictable and there is still work to be done, but at least that readiness and resilience has partly materialized. It helps communities survive and carry on. Still on regional issues, the mighty Mekong is facing numerous threats, including climate change, overfishing, and the impacts of dam construction, with the latter posing the most serious challenge to the river's biodiversity. Children living near the river, who mostly feel disconnected from the Mekong, have started to learn about its importance through a board game. But why is this so crucial to raise awareness among children about the impacts of dams on the Mekong? We find out more in this report by อัจ บุญญทัศน์ เราเห็นแล้วว่าคนรุ่นใหม่คือขาดประสบการณ์ร่วมกับแม่น้ำโขงค่อนข้างจะเหินห่างจากวิถีเดิมๆของวิถีของคนริมโขงในอดีตนะมันก็จะเห็นได้ชัดว่าจริงๆคือเขาไม่ได้หาปลาแล้วเขาไม่ได้ลงโขงแล้วเขาไม่ได้รู้จักพืชพันธุ์อะไรมากมายแล้วเนี่ยStudents in Nong Khai province, where the Mekong River was once a vital source of life and income for their families, are learning about the river's importance through a spatial design board game. It illustrates the Mekong's biodiversity, the livelihoods of local fishermen, and is aimed at educating children while having fun. สนุกมากค่ะแล้วเราได้เรียนรู้อะไรได้เรียนรู้เรื่องสิ่งมีชีวิตใต้น้ำเรียนรู้การอนุรักษ์น้ำเราเคยลงไปเล่นน้ำเคยค่ะใส่ค่ะแต่ก่อนแต่ตอนนี้ขุ่นแล้วพวกขยะพวกเศษขยะค่ะทีนี้เราจะเอาความรู้ที่เราได้จากการเล่นเกมวันนี้ไปทำอะไรคะไปบอกพ่อกับแม่ค่ะ Once a vital artery flowing through China, Myanmar, Laos, Thailand, Cambodia, and Vietnam, the mighty Mekong has undergone significant changes over the past 3 decades due to extensive dam construction.
With 745 dams now completed or under construction across the Mekong Basin's mainstream and its tributaries, Thailand has built the most with 324 dams, according to the Mekong Dam Monitor report. This extensive damming has drastically altered the Mekong's natural flood pose, impacting the livelihoods of tens of millions who depend on the river, and is threatening the world's largest freshwater fishery. Children are educated about the environmental impacts of dam construction on the Mekong River, with evening activities including open-air screenings of movies and animations related to the river and its ecosystem. เท่าที่พี่สัมผัสแบบใกล้ชิดกับแม่น้ำโขงโดยผ่านการทำงานร่วมกับสมาคมเครือข่ายสภาองค์กรชุมชนลุ่มน้ำโขง7จังหวัดภาคอีสานนะถ้าพี่ประเมินพี่ก็คิดว่ามันก็วิกฤตนะวิกฤตโดยที่ว่ารู้สึกว่าความหวังที่มันจะกลับมาสมบูรณ์แบบเลยมันลดถอยลงไปตลอดอ่ะถ้าสมมติว่าศูนย์ถ้าพูดถึงความเสียหายนะถ้าสมมติว่าแต่ละระดับหนึ่งที่มันสมบูรณ์แบบเนี่ยแต่10เนี่ยมันเหมือนถูกทำลายไปหมดเนี่ยตอนนี้ผมว่ามันอาจจะไปอยู่ที่6หรือ7ก็ได้นะผมคิดว่าอย่างนั้นนะมันเกินครึ่งอ่ะจะว่าไปแล้วอ่ะ Prisha said that his organization and the networks have been working to connect younger generations with the Mekong by teaching them about its importance and its community's traditional ways of life. This helps them increase awareness and learn how to care for and preserve the river. มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากถ้าเขารับรู้แล้วก็เห็นความสำคัญบางทีเขาเหล่านี้จะเป็นเสียงในอนาคตที่อาจจะตั้งคำถามว่ามันเป็นสาเหตุอะไรทำไมแม่น้ำโขงมันถึงเป็นอย่างนี้ทำไมแม่น้ำโขงมันถึงท่วมมากปีนี้ทำไมแม่น้ำโขงมันถึงแล้งคือเรามองว่าเสียงของเด็กอ่ะจริงๆมันเซนซิทีฟมันดูบริสุทธิ์มันดูมีพลังถ้าเกิดเขารวมกันส่งเสียงถ้าเกิดว่าเสียงของเด็กๆเหล่านี้ตามริมแม่น้ำโขงเนี่ยช่วยกันส่งเสียงเรื่องความเปลี่ยนแปลงของแม่น้ำโขงหรือว่าผมเชื่อว่าจริงๆอ่ะมันสามารถเปลี่ยนแปลงในทางนโยบายได้แต่ว่าขั้นตอนที่จะทำให้อย่างที่บอกว่าจริงๆทำให้เขาตระหนักรู้กับมันเนี้ยมันเป็นกระบวนการที่อาจจะต้องใช้เวลานานมาก Although raising awareness is a long process with results that may not be immediately apparent, it is undoubtedly worth the effort. As children grow up to become leaders of the country, some will take on roles as policymakers. This will lead to a future in which decision makers are more mindful of environmental concerns. ใช่แต่ถ้าเราสร้างเขาตระหนักหรือรักสิ่งแวดล้อมรักชุมชนรักแม่น้ำโขงเนี่ยอย่างที่น้องบอกว่าถ้าเขาโตขึ้นไปเป็น policy maker เองมันก็จะมีผลต่อการกำหนดทิศทางนโยบายต่อชุมชนต่อบริบทของแม่น้ำโขงในการพัฒนาแม่น้ำโขงต่อไปได้ครับเราก็เชื่อแบบนั้นเหมือนกัน And when you think of a superwoman, people would often think of a woman's ability to juggle between running a business, raising their children, and staying beautiful all at the same time. In this episode of Empowering Thai Women, I had a chance to talk to Mega Sisethi, a tech business entrepreneur who tells us why she never likes to be called a superwoman and how such terms can push dangerous narratives towards women. If you say I'm a superwoman, and if I call myself a superwoman, and people will look at me and say, how does she do it? You know, what makes her different from me? How come I'm not good enough? So it locks us into a culture of comparison, right? And then the second thing it does is actually feeds these feelings of inadequacy. I'll never be like her. What defines a superwoman and who defines it? Mega Sisethi, a Thai-Indian entrepreneur, has been trying to dissect this meaning her whole life. As a tech business leader and a mother of 3, being described as a superwoman, superboss, and supermom often comes with a burden that women must be perfect at everything. What does it mean? The term itself can also push dangerous narratives about women. As Mega explains, it puts them in a trap of comparison and not feeling good enough. Most importantly, she never wants her own children to face the same burden of expectation. I don't want to believe that I have to be super anything to be worthy. You know, this
question really came to me when I was thinking about helping my older daughter, who's 15, map out her journey. And I sat back and I thought, if I could design a life for her, what would it look like? She's someone I love dearly, right? And that's when I realized that this term superwoman, which means you've got to do everything well. You've got to work hard, you've got to play hard, you've got to parent hard, you've got to work out hard. It's a very heavy burden to bear. And for someone I love so much, I don't want her to bear that burden, right? So that made me think that if I don't want this for her, why am I willing to tolerate it for myself? Why don't I love myself as much to say, hey, I don't need this title of superwoman to say I am enough. So what term does Mega prefer to call herself? I'm an entrepreneur. I'm a co-founder of 2 tech companies here in Thailand, but I'm also a mother of 3 children, wife of 1, sister to 3, daughter of 2. So the best way to introduce myself is to say I'm a professional juggler, a professional multitasker. Looking back at her life, Mega realizes that she has always been ambitious, rebelling against cultural norms that she must be a good daughter-in-law, a good mother, and a good wife. Along the way though, Mega felt that she was caught in a hamster wheel of success to a point where she felt depleted. To reclaim one's power, Mega advises people to take a step back and reflect on themselves and accept the fact that you cannot always give 100% all the time and every time. I think at the end of the day, you learn the art of the balancing act, right? You learn how to manage all the different roles and responsibilities that we have and try to give the best of ourselves to each one. And it looks different every day. I learned a little bit late in my life that me time is really important. Because a lot of times we start off thinking, I have to give 100% here, I have to give 100% there, and it's impossible, right? And then you burn out. And then you're tired and you're running on empty, and you're no good to anyone. And no good even for yourself, right? So one of the things I think as professional jugglers or women who are managing a lot of things, we have to learn that pause is the most important, right? Slow down. Sometimes we need to slow down in order to speed up. Well, I think the most important thing that I would want to tell any woman, is what if you truly believed you were enough? Because for too long, we actually have lived believing we're not good enough. Our lives are constantly focused around the very fact that we want to feel better about ourselves because we don't feel enough. And we've lived like this for so long. So my point and my question is, what if we were to flip it? What if I felt enough? How would I respond to this situation? What would I do here? And how would I lead this situation if I felt good enough about myself? Would it change the way I did things? Would it change the way I behaved? And just look at it as an experiment, just to play with it, and then start there. Because I really believe that as women, we need to reclaim our power, and that starts with reclaiming our sense of self-worth. And now in this episode of Walk-A-Tif, Kitipat Chusukjit visits an art exhibition to explore the history of Thai art over the course of 2 centuries. We are going to dive into 200 years of Thai art history at the 200 Years Journey Through Thai Modern Art History exhibition. Here, this gallery is a treasure of over 100 rare and valuable artworks collected by 2 passionate art lovers. This remarkable collection is the fruit of Konkamon and Piriya Washachitpan's over decades-long passion for collecting art, which began in 2013. Over time, their dedication grew, involving in-depth research, connections with artists, and a global search for Thai art.
จริงๆคือเขาต้องการที่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ศิลปะสมัยใหม่ครับซึ่งมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อราว200 ปีที่ผ่านมานะครับก็คือราวประมาณปลายรัชกาลที่3ต้นรัชกาลที่4เมื่อเราเริ่มรับอิทธิพลทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมจากตะวันตกครับแล้วก็มันก็เปลี่ยนแปลงตัวงานศิลปะไทยตั้งแต่ช่วงก่อนอาจารย์สินพิรศรีอีกนะใช่ครับเป็น100 ปี Each piece tells a story of cultural evolution, blending traditional Thai elements with modern influences. The exhibition is divided into 8 zones, each offering a deep insight into different eras and styles of Thai art. The first zone, the beginnings of modern art in Thailand, highlights the early influence of Western art during King Rama IV's reign. Krua In Khong, a monk artist, introduced blending Western techniques with Thai traditions. In the second zone, Western influence in the Siamese royal court, visitors will learn how Western technology, especially photography, transformed Thai art. King Rama IV and V commissioned European artists for portraits and architecture, while Thai artists trained in Western methods, blending realism with traditional Thai aesthetics. The third zone celebrates the legacy of Professor Sin Pirasi, the Italian sculptor who founded Thailand's Silpakorn University and modernized Thai art education. His work fused Thai traditions with European techniques, shaping modern Thai art and fostering new talent. After 1932, Silpakorn University and the Fine Arts Department became key art institutions. This particular zone showcases works by pioneers like Pheu Pitak, who introduced modern movements inspired by their studies abroad. Meanwhile, realism became popular in Thailand during the reigns of Kings Rama IV and V. Originally for royal commissions, it later spread to the public. This zone is where you can explore how realism is used in the Thai art scene. While this zone, Thainess in modern art, highlights how artists blended traditional Thai elements with modern techniques. This zone showcases sculptures by Kien Yimsiri and paintings by Tawan Dashani, both of whom are famous Thai artists. จริงๆในห้องนี้นะครับโดยรวมก็คือเขาจะเล่าเรื่องของงานแบบโมเดิร์นอาร์ตที่ได้แรงบันดาลใจมาจากวิถีชีวิตจากพุทธศาสนาจากชีวิตประจำวันของชาวไทยเนี่ยแหละครับทีนี้งานชิ้นนี้เป็นงานที่เรียกได้ว่าเป็นหมุดหมายสำคัญเลยเพราะว่าเป็นประติมากรรมที่สร้างสรรค์โดยคุณอาจารย์เขียนยิ้มสิรินะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์ของสินพิรศรีทีนี้ท่านนี้เป็นท่านที่นำเอาแรงบันดาลใจแบบไทยๆมาสร้างสรรค์เป็นงานประติมากรรมนะครับซึ่งงานชิ้นนี้เป็นงานที่ชื่อว่าเสียงขลุ่ยทิพย์แล้วก็งานที่นี้เมื่อท่านสร้างเสร็จเนี่ยท่านก็ส่งไปประกวดในการแสดงศิลปกรรมแห่งชาติครั้งแรกเมื่อตอน 2492 ปรากฏว่างานที่นี้ได้รับรางวัลเหรียญทองศิลปกรรมแห่งชาติเลยนะครับก็ถือว่าเป็นงานที่สำคัญในวงการศิลปะไทยนะครับ Moving on to Thai modern and postmodern art, this zone explores the shift from elite-focused art to socially aware creations.Some artists used social realism to address societal issues, while some combined Buddhist themes with modern styles. งานชิ้นนี้จริงๆเป็นงานที่สร้างสรรค์โดยคุณนาวินลาวันชัยกุลนะครับแล้วก็เป็นงานที่จริงๆแล้วคือเล่าเรื่องเกี่ยวกับศิลปินไทยท่านหนึ่งซึ่งมีชีวิตที่ค่อนข้างจะสนุกและโชคโชนมากก็คืออาจารย์อินสดวงศ์สามนะครับท่านนี้เป็นลูกศิษย์ของสินพิรศรีซึ่งเราจะเห็นจากการศิลป์อยู่นี่ใช่ครับแล้วก็อาจารย์อินสดเนี่ยแกหลังจากที่เรียนจบกับอาจารย์ศิลป์แล้วเนี่ยแกก็ได้แรงบันดาลใจอยากจะไปเที่ยวบ้านอาจารย์ศิลป์ที่ฟลอเรนซ์อิตาลีแต่แกไปธรรมดาไม่ได้แกก็ไปขอสปอนเซอร์จากแลมเบรตตาซึ่งเป็นสกูตเตอร์นะครับแล้วก็นำสกูตเตอร์นี้ไปอินเดียหลังจากอินเดียแกก็ขับสกูตเตอร์เนี่ยยาวเข้าไปยังยุโรปเลยผ่านหลากหลายประเทศมากซึ่งเราจะเห็นจากบนด้านบนนะครับ The final zone, Thai contemporary arts, looks at how technology and globalization shape Thai art today, particularly how social media and blockchain have transformed the way art pieces are shared and sold. Visitors can explore the journey of Thai art through this exhibition until June 30th, 2025, from 9 a.m. to 5 p.m. at Museum Pierre, Bangkok. Kittipat Chun Sukchit, reporting for Thai PBS World. And
And that wraps up tonight's edition of This Week with Thai PBS World. Join us every Friday at 10:30 p.m. only on Thai PBS. And don't forget to follow us on social media and our website, thaipbsworld.com, for all the latest updates about Thailand as well as analyses. Thanks for watching and happy holidays in advance. สวัสดีค่ะ